Oh my God, guys, I don't know. I didn't want to talk about this, but this is so crazy. Like, look at my bag outside. Look at my mom. Look at my baby. My husband kicked us out of the house because of this DNA. He said we have to go do a DNA of my baby and all that because we went to the hospital. The blood did not match. My baby needed blood. The blood did not match. Now my husband had to go do a DNA. I don't understand why this DNA thing, all this DNA bullshit. Like, how can they say my child is not my husband's child? Like, what is all this? God. I don't want to come on live, but everybody should help me and do this so that you guys will see what is going on. How can my husband look at my baby now? It looks like my husband so much. How can they say this is not my, like, he has to kick us out of the house? Eh? How can they say that my baby? He took my other kids away from me. He took David and Divine away from me. After those ones have confirmed to be his kids. And now he has to kick me out with my daughter. Like, look at my mom outside in the cold. He locked the door. And because of this DNA thing, lock the door. Guys, I refuse to do this DNA. I know why I refuse to do this DNA. Oh my God. Oh my God, I don't understand. They will not succeed. Eh, what's all this DNA thing? Eh? I said, let's go to another. We have gone to two hospitals. Eh, let's go to the third one. They say he's wasting money. This life no balance as dem talk am. This lady don use her mouth take put herself for trouble. You say una don go two hospitals. Those two hospitals confirmed say the pikin no be your husband own. And na the same hospital confirmed say two of the children na your husband own. Your husband don carry those two. You dey tell us say make we look the pikin say e resemble your husband. My sister, no be like that. Some pikin go resemble your husband, resemble you. No be your husband get am. Some no go resemble your husband, e go resemble landlord. Na your husband go get the pikin. You tell us now say you no wan do the DNA, and you say you get the reason why you no wan do the DNA. Sister, you fit tell us the reason why you no wan do DNA? You fit tell us? You dey cry say make dem help you. You dey cry say the DNA no be your husband pikin. Which help again? Suffer, carry your load, go find somewhere stay, or go meet the husband make get the pikin. It's obvious say no be your husband get the pikin. Instead of you to dey, ha, in fact, I don't even know what to say. Oh, this matter just dey make me dey go gaga. You even dey show your face. Abeg, this na just skits. Like, this na no be real, na fake, na just for comedy, na just for views. Abi this is real? If this thing na real, this woman, make she hide her shame. Truth. You say make una go third hospital again. So the man get money to dey waste. Two hospitals say no be him get pikin. The same hospital confirm say him get two inside. It's obvious say no be the man get the pikin. You come cry come outside say e resemble your husband. You no wan even go the DNA sef. You get the reason why. Wetin be the reason? You don cheat when you dey married, or you know say no be your husband get the pikin? If I be this woman, if this na real, say no be fake, no be just to make social media dey go gaga, no be just for views, no be just for say they want to post video. If this one no be comedy, no be fake, make she just hide her shame. She don disgrace womenhood, or in fact, make dem comot her from sisterhood. Ah ah, ah, madam, you dey disgrace us as women. Truth. Ashawo sef make dem marry for make dem know say na ashawo she be originally. She know who get pikin. Ashawo no go do this kind mistake. Why be say some married women these days, wetin dey happen? Why you go dey for husband house dey carry one another man? Why you never divorce? You carry pikin, you are not even, you no even dey sure now say even she sef, she dey surprised. The result shock her because she think say na the man get am. So you just dey kerewa your husband, kerewa another man or men anyhow. You no even dey control or dey check make you figure out which one be your husband own, which one no be your husband own. Because if she know say truly say this pikin no be her husband own, she no go even gree make dem do DNA. After all, she don even say she no want the DNA. The DNA idea sef, she no like am. So na be say na her husband force her make dem do that DNA, because obviously if husband and pikin blood no match. Madam, no be your husband get am. Two, your husband don carry the one wey him get. He say make you carry the one make e no be him own, make you carry go give the owner. No be, I no see any bad thing there o, my people. How una see this gist? I dey shame for this woman o. Shame dey shame me. She suppose cover her face the way her mama dey hide her face. Na you know say her mama dey hide face make dem no see her. Na the same thing she suppose do. But you dey show the face of your pikin, the pikin wey dem say no be your husband get am. You dey show your own face and you dey cry come outside. Make we do wetin for you? Make we beg your husband make he let you and pikin wey no be him enter inside house? Because the man no sue you for you deceive am, you let am take care of pikin wey no be him own for years. Now you dey cry come outside, you dey find justice. Justice for who? Abeg, sisterhood sef don, we don give you out to brotherhood. Instead of you, make dem give us Bobrisky. Wetin dey happen sef? Some women, make una dey get shame na. How you dey, ah, abeg.